Lu pergi lagi. Wah, jangan gua lu berarti beneran lu. Halo, balik lagi sama Encun. Kemarin ada yang komen ya, banyak komen ya. Ini gue suruh makanan blue cheese ya? Iya. Oh gitu. Sekarang gue makan nih. Makan. Buset, iya dah. Wujuh, buset, ini makanan enak ini. Lalu gimana? Wah, makannya pakai wah iya ya. Sorry banget nih, gue lupa. Iya nih, gue mau bilangin sama lo nih. Nah, gue kan kemana-mana kan harus pakai masker nih, ya. Jaga protokol kesehatan. Gue mau makan nih, ya kan? Mau makan apa itu tadi? Blue cheese. Lupa mulu gue bro, beneran. Gue kalau ngeliat makanan gue bisa lupa. Apalagi ngeliat si mbak. Waduh. Bukan langsung lupa gue, beneran. Nah sekarang gue makan nih, mau makan blue cheese nih. Ini cara makannya gue mau gue cobro apa gimana nih? Dulu, unboxing dulu. Oh ini, Iya itu. Buset, ini dia bro nih. Ini dia nih. Apa tuh? Ya gitu dah. Castello. Blue cheese. Castello blue cheese bro maksudnya. Tuh, Castello blue cheese. Nah lu kalau mau beli ini nih bro, gue juga belum nyobain nih. Kalau gue bilang enak-enak nih, masalahnya bukan apa-apa. Gue pakai masker, buset. Itu nggak bisa makan. Ah dasar lu. Nah, gue buka dulu maskernya nih. Tuh, gue taruh dulu. Nah sekarang gue buka nih. Buset deh, susah amat sih ini. Ujung sampai double. Gila iya. Oh begini, buset. Gila, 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 gila. Buset. Ah, gue ini nih ya. Kayaknya gini, buset, begini lagi kak. Buset, ini gimana nih? Olesin. Buset. Kayak ini kan diolesin. Kok telurnya ini, telurnya bukan goreng ini wah, garang ini. Lah begini lagi telur. Iya, buset. Ini mah nggak lemu, lah begini lagi sih nih. Tuh, susah ini mah, keras. Enak ya? Enak sih baunya sih. Aman baunya mah. Beneran loh? Aman nih? Enggak, itu kayak gimana? Oh gitu ya? Lalu aman tapi lu tawa kak? Kayaknya nggak aman ini. Hah? Eropa ya? Kayaknya lah gue bilang aman lu tawa. Berarti lu ngerjain gua lu. Kagak. Dari Swiss pak. Buset, gila. Makanan gua hebat banget sekarang ya. Banyak. Mana gua tutup di atas langsung gitu. Nah, Ini gimana caranya nih? tutup lagi pakai roti atasnya. Ini gimana ini? Ah lu mah bener-bener her lu mah. Mau dikerjain mulu sama lu. Oh ini rotinya double ya telurnya? Double itu rotinya. Udah nggak apa-apa biar kenyang dah. Bus, bus. La ilaha illallah. Lu mah. Rotinya gitu lagi pak, kejunya. Buset. Lah ini sampai buset. Jadi cobain dulu dah. Sampai 3 lantai. Buset. Gila. 3 lantai begini gua. Ah, kenyang gua. Buset. Ini bisa nilainya bisa 10 ini mah. Lah itu juga kenyang gua 3 lantai begini. Roti, telur, keju, telur 2. Roti 3. Wuh, udah kenyang gua. Ini cuman nggak anu ini. Tuh. Ah, gua. Jadi angetin emang. Yaudah, ah, gua anu gue ya. Ah. Gua makan ya. Jangan pada minta lu. Perminta lu. Usah Allah. Ini begini lagi. Ah, ilah, ilah, sampai nggak muat lu gua. Wah, lu bener-bener ya lu mah. Sampai nggak muat menurut gua. Buset. Ini bikin anu ini pengen kawin kayaknya. Yang bikin pengen kawin. Pengen kawin udah gua dong. Asin. Iya pakai. Asin ada. Ini kok kayak gini begini sih rasanya? Ya. Kenapa sih? Begini sih. Gimana? Gua belum pernah nyobain malah. Rasanya apa kapak gitu sih? Bukannya asin sih. Iya asin. Lah, emang Asin. Tapi menurut gua kayak gimana? Kapak gitu ya. Coba lagi bener. Pakai saus, saus kali, pakai saus. Kenapa sih? Kok begini gue sih? Apa rasanya? Jelasin, nggak tahu kita. Gini, aduh. Kayak apek-apek gitu, apek pahit, pahit-pahit dikit gitu. Gila sih. Ini baunya masalah. Gila sih. Ini enggak Pak. Tadi Hah? kagak awal-awal aman katanya aman. Ya gua belum tahu kali. Sekarang udah tahu. Gitu. Rasanya begini lagi, kayak apek-apek itu pahit, telurnya asin. Ya maaf kalau itu. Wah, udah lu. Maaf kalau itu. Pengen kawin lagi lu. Kalau gitu mah begini lagi ya. Coba gue lagi dah. Lu begini lagi. Wah, jangan gua lu berarti beneran lu. Wah, si mbak nih kerjaan gua mbak. Pada sampai dia tawa baik tadi. Pada sampai dia kerjaan mbak. Tawa baik dia. Iya lu ganti telurnya aja biar enak deh. Pada sampai dia tawa baik tadi. Telur cocok seger Pak. Aku cokro gue ah, bodo amat ah. Nah, begini be nih. Nah, gue potek ya gak? Ujung buset ya. Gue cocol, gue potek ya kan? Ujung buset, ujung buset. Nah, ini the best. Kalau gue bilang the best, the best. Kalau tadi mah, gue bilang tanda tanya dah. Apa? Lu kan gue suruh makan ini nih. Sekarang lu gak penasaran ya? Sekarang gue udah makan, rasanya gue udah tahu. Dibilang apak-apak iya, asin. Ya pokoknya begitu dah gue bilang. Pokoknya gue nggak banyak komen lagi. Nah, sekarang lu komenin gue, ya kan? Lu kan tahu, gue mau ke luar negeri, ya kan? Jangan tahu bae teh, tahu bae udah. Gue mau ke luar negeri, ya. Tolongin gua lu. Kalau mau tolongin gua tolongin lu, oke? Tolongin gua, pokoknya komen, banyakin. Pokoknya satu saat gua ajak lu. Pokoknya yang sering komen sama gua, ya. Oke gitu aja dah kalau gitu. Oh, sak lu, iya. Bener gua nilai nih mah. Ah, satu gimana ya? Nilai ya? Punya 7 ini mah. Enggak, keju kan pakai roti sama Iya. telur. Kalau kejunya doang tadi berapa? Nah, kalau mau kejunya, gua nilai, gua tambahin 1, 8. Karena ya begitu dah. Lu ngerasain bentar dah. Kalau mau dah lu ngerasain Mendingan bentar. itu apa nato? Mendingan ini dong. Mendingan itu ya? Iya dah. Kalau nato mah, buset, gua beruber lu. Kalau nato mah, kan gua udah bilang, buset. Banyak banget komen yang namanya nato, nato mulu. Tega banget lu pada sama gua, nato mulu. Sekarang mah gitu aja men. Ya, ini gua nilai 8 ya. Ya teh, 8. Teteh iya baik deh mah. Ya, gua bilang 8 nih. Sekarang gitu aja, banyakin komen gue ya. Gue mau keluar negeri nih. Jangan sampai lupa lu. Kalau lupa awas lu. Oke? Yuk, assalamualaikum.